Chwng tini Sikaribari ADC village ni wngwi chini jagani mountain committee, YTF jotono miliwi, sal thangnai kisa swkang chini khoroksa chakrajwk bo musungsano yakar kwlangkha. Chwng bono bini pholano kaham kwrwng khai tongthung hwnwi chwng jotono thani surijago, mwtaini thani surijago. Hwnkhe chwng tini bini paithak pandao, soni bini paithak panda, bini paithak pandao chwng Sikaribari ni wngwi je chwng mantwi bono mairum kisa hai bini bagwi one time bo bini paithak pandao nangthun hinwi, mane kisa saphano samungo chukthun hinwi chwng tini bono chuba phaijakmani. Hwnkhe ang abono sana muchungo chwng kaisa bai kaisa chwng ma chuba lainai, tamo hindi chwng thansa khai tongphai se chwng jotono mane tamo hinani sukyano sugri mannai, je wngkhonai rokno wngkhoi mannai, amtwi hai khe chwng chuba lai ma tongnai. Abono chwng Sikaribari ni wngwi mane chini je mansak chwng tini bono chuba phaijakha, bini mo paithak pandao bini samungo kisa phano nangthun hinwi no aboni bagwino chwng tini phailaijakmani rok.